wamunesha, wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, wamunesha mwene data wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, kwanonesha, kwanonesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, wamunesha, wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, munesha, wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, wamunesha, wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, wamunesha, wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, mwene data wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, wamunesha, Yesu, wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje, mwijuru hazoja yabanesheje, wamunesha, wamunesha. Mwijuru hazoja yabanesheje. Mana turagushimiye kuri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Turagushimiye kuri Imana y'urukundo, uri Imana utwitaho, uri Imana utwitwararika, ntawe uhwanye nawe mu ijuru no mu isi. Mana uri Imana ivuga bigakomera, uri Imana ihindura ibihe, igahindura amateka. Mana umuririmbyi yaririmbye neza aravuga ngo wamunesha, mwijuru hazoja yabanesheje. Kandi turazi neza Mana duhura na byinshi bikatubabaza, duhura na byinshi bikatubangamira, duhura na byinshi bikadusubiza inyuma, ariko umuririmbyi yaririmbye ngo wamunesha, mwijuru hazoja yabanesheje. None Mana duhe kwama tunesha, Mana duhe kwama tunesha ibitugwanya, duhe kwama tunesha ibitunaniza. Bene data banesha ibananiza, itoro ryawe rinesha ibirinaniza, abaririmbyi banesha ibananiza, abahasenzi banesha ibananiza, abaririmbyi banesha ibananiza, bavuga butumwa banesha ibananiza, abapasiteri abajene n'abadiyakoni. Mana urabaha kunesha, urabaha kunesha ibananiza, bimwe basubiza inyuma, bimwe bituma Mana bananigwa. Mana urabaha kunesha. Amen, haleluya. Urabaha kunesha, urabaha kunesha Yesu, kubw'imbaraga zawe uraduha kunesha, uraduha kuzobana nawe kuri wa munsi, urazoduha Mana iherezo ryiza, urazoduha kuzobana nawe, urazoduha kuzokubona no kuzobana nawe iteka ryose. Mana nuhabwe icubahiro. Turagushimiye Mana kuri Imana y'inyembaraga, turagushimiye kuri Imana duhaye kunesha, turagushimiye kuri Imana y'urukundo, turagushimiye ku rukundo wadukunze, turagushimiye ukuntu watugiriye ubuntu, ukadutoranya mu majana menshi y'abanyabyaha, ukatuharira ibyaha byacu, ukatuza ukadushira mu rugo rw'abana bawe. Naco twari cyo suko twari tugororotse, suko twari beza, suko Mana hari ico waduciye, ariko n'ubuntu bwawe n'imbabazi watugiriye Mana. Turagushimira imbaraga zawe n'urukundo, turagushimiye kugira neza kwawe Mana. None uratuganirije uko dukwiye kwihana, uradushoboza, urashoboza bene data, urashoboza Mana ubwoko bwawe, urashoboza bera bawe Yesu,
kuko turi mu gihe cyane mu gihe kitoroshe mu gihe Mana bariko Yesu abakozi bariko barananizwa mu buryo budasanzwe Mana mu buryo bunyegeje mu buryo butaboneka ariko Yesu shishikara duhumura amaso mu buryo bw'impemu uduhe kugendana nawe Mana uduhe guhagarara nawe uduhe kuvugana nawe uduhe kugendera mu nzira zawe udugendera imbere Mana turongore natwe tugukurikire ntaba ari twe tugaragara ariko ari kugaragara muri twe kubw'imbaraga zawe Mana ntaba ari twewe Mana abari wewe Mana nishimikiza ariko izina ryawe rihabwa icubahiro ariko izina ryawe rihabwa icubahiro abari wewe Mana nishimikiza ariko izina ryawe rihabwa icubahiro ariko izina ryawe rihabwa icubahiro abari wewe Mana nishimikiza ariko izina ryawe rihabwa icubahiro ariko izina ryawe rihabwa icubahiro reka Mana nkwishimikize reka Mana nkwishimikize reka Mana ngendane nawe ariko izina ryawe rishigwe hejuru reka Mana mvugishijwe nawe reka Mana sengeshejwe nawe reka Mana ngendere mu buntu bwawe ntaba ari je ngagaruka rugaragara muri nje imbaraga zamuhemwera zigendagende muri twe ubushobozi bwawe bugendagende mubera ubushobozi bwawe bugendagende mu bakozi bawe kubw'imbaraga zawe Mana turagushimiye imbaraga zawe turagushimiye urukundo rwawe turagushimiye kugira neza kwawe nta uhwanye nawe mwijuru no mwisi urera kandi urakomeye urera kandi urahambaye icubahiro ni icawe Mana iteka ryose ntidashira turagushimiye kusengera abera turagushimiye kusengera abakozi bawe turagushimiye kugwanira urwaruka rwawe turagushimiye kugwanira abapfa n'abamama abatama n'abatamakazi inkumi n'imisore Mana ndagushaka kugwanira ingo z'abera abatararonka uruvyaro kubahaye uruvyaro Mana batagira icefo cyo kubibutse ndagushaka kugwanira imfuvyi Yesu n'abapfakazi ndagushimiye kugwanira batagira icefo cya ruguru abarenga nko kubarenganuye afite ibibazo bitandukanye Mana kubarengeye turagushimiye Mana ku byiza byinshi kurakora turagushimiye kutugwaniriye turagushimiye kudutsindanishirije niwe waremye ijuru n'isi n'ibintu byose Mana uri hejuru ya byose tatabuja niwe uvuga bigakomera niwe uvuga iryambere n'ijyanyuma ku bakozi bawe niwe uvuga iryambere n'ijyanyuma ku bantu bawe Mana uri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye turagushimiye imbaraga zawe Mana turagushimiye kuri kumwe natwe turagushimiye kugira neza kwawe Mana ntawe uhwanye nawe mu ijuru no mu isi urakoze kuri Imana ikomeye kandi uri Imana yumva urakoze kumvise gusenga kwacu duse twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Yesu Kristo abaho umugisha urakoze